Ada suara aneh di malam Jumat. Nih jadi awalnya aku lagi nontonin temen aku main game, ya kan? Aku lagi nontonin, terus bunyi duk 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 gitu kan, kencang banget suara duk duk gitu. Terus aku kayak, guys, ini ada suara duk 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 di game apa di rumah gue ya? Apa namanya? Nggak ada di game, nggak ada suara duk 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 kata mereka gitu kan. Terus aku langsung bilang kayak gini, oh fix rumah gue ada hantu. Udah aku diemin kan, aku diemin aja. Aku ambil nonton lagi, bunyi lagi kencang, duk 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 gitu. Aku langsung, oh ini maling. Aku langsung keluar kan. Terus aku teriak di depan kamar ini, siapa? Maksud aku biar maling itu panik gitu kan, kayak ih orang rumahnya ternyata belum pada tidur gitu kan. Udahlah, aku tungguin di tangga, aku diem, aku duduk di tangga. Bunyi lagi duk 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 gitu. Larilah aku ke kamar, kak, kamu dengar suara duk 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 gak kak? Aku takut banget kak, ada maling kak. Dengan santainya dia bilang, dengar itu si Miska lagi gedor-gedor es batu. Di situ rasanya aku kecewa. Ngapain?